Inuunissaajugaavugut, ala! Pissanganarsiartua, pissanganarsiartua. Massakkut Danmarks stærkeste Emil Jensen mod Grønlands stærkeste Kim Ujarak. Yes. Er I klar? En, to, træk! Yes! Hey! Godt. Kakkaak, pissanganaq nuanneq. Takuuk, takuuk, takuuk. Yes. Dommeri kisitsilaartik. Suua takusinnaasat naapertorlugit Kimmi siuttunngorallarluni. Nikkulaar nummer to-jugunarpoq uani. Ja. Godt. Ja, anersaartulaarlugu uani, uku piilaassavagut massakkut. Umimmak imertaatillu unammissutigissavaat, takussavasi, takussavasi. Uani 300, assersuutitut 320 kilo, nammallugu arpaliullugu ikunga, taava aappaa imertaatit 130 kilo illut 260 kilo katillugit, uunga arpaliullugit, tusukkaneqqusaatissappat taamannak. Godt, takussuarsi uani oqinnerni 90 kiloni. 90 kiloni aallartissapput Ian. 17-inik ukiulik. Tassa kassasi 240 kilo kivinikuuaa. Uani aallartissaaq. Uani aamma inatsisit imaapput. Takuuk. Aana aallartiffia. Apuukkaangamik. Noah. Noah apuuppat ajunngilaq. Taava uku aamma una arpaliullugu. Noah apuuppat. Taava uani sukkaneqqusaannermi. Qanoruna sukkaneqqusaapput uani kivikkunik uani nikorfassaaq. Aana tassa taava 10 meteri. 10 meteri arpariarluni uunga. Uunga aamma 10 meteri arpallugu sukkaneqqusaatissapput. Assersuutigalugu iluatsinngikkunniuk taava målissavarput kina takinerpaamik ingerlasimanersoq naatsuaqqami. Aasinaasiit 60 sekunder, 1 minut periarfissaraat uani arpaliutissallugit. Taava piareersalaassaagut uani Ian siulliuteriarlugu Steffi. Nummer 2-teriarlugu, nummer 3 Pavia, nummer 4 Bjørk. Taava nummer 5 JP, nummer 6 Nukappi, nummer 7, Taatsi. Salluunga Andre, nummer 7, taavalu Taatsi, nummer 8. Tassanngaanniillu taava Christiannguaq, Juulunnguaq, Angula. Salluunga Angula siulliussaaq, Juulunnguaq nummer 4-ralluni. Taava ingerlalluta. Kisianni uani oqinnerni imertaatit, uani oqinnerni 280 kiluussaat umimmaataat. 280, ajunngilaq. Imertaat qassimaat? Ja, ja. Vi skal have mere vægt. 110. Uani oqinnerni imertaatit 110 kiluussapput, 110 kilo, 110 kilo, 220 kilo katillugit. Har du ikke? Godt, 60 sekunder. 260, 280. Gak, gak. Ian Lund Steensen, sassaqqulaarparput. Nuumminngaanniit, inuusunnerpaaq, siullerpaaq. Katillugit 220 kilo. Imertaatit. Imertaatit. Godt. Ian Lund Steensen. 260 kilo, eller så slunger. 220 kilo, imertaatit. På tid. En. To. Træk! Yes! Haa, umimmammut nuuppugut! Oj, nunguppoq. Torrassuaq. Tullinnguuppoq Steffen. Steffi qalipaatit qanoq ittua? Qalipaat qorsuk. Qalipaat qorsuk. Umimmammi. Sooq qalipaat qorsuk qanuva aappaluttoq assersuutigalugu uani inissitsiternikuugatsigit portususaat naapertorlugit. Taava aana aappaluttoq pukkinneq, aana qorsuk portunerulaartoq taava takinerulaartut. Pingaaruteqalaarami qanoruna 280 kilo arpaliutissagaanni portussusaa aamma pingaaruteqalaarami. Godt, takulaartigu imertaatit. Qanoq sukkatigisumik Uummannaminngaanniit. 220 kilo imertaatit. 280 kilo umimmak. Arpaannaq. Steffe, piareerpit? En, to, træk! Okay. Siuttunngorallarpoq, takinerulaalaalaamik. Umimmak nammakkamiuk. Pavi Nielsen. Piareersamaqqulaarparput. Portussa inissilaarlugu. Portussa inissilaarlugu aalisartunut. Ja. Massakkut Steffen Uummannaminngaanniit Uummannarmioqatit siuttuugallarpoq. Takulaartigu Pavia. Aalisartoq Mikisuk Nanortut Nielsen Uummannaminngaanniit. 220 kilo imertaatit. Umimmak 280 kilo. Godt. Pavia. Piareerpit? En, to, træk! Imertammassaq! Apuutilerpoq! Qaa, qaa, qaa! Yes! Pavia aalisartoq Mikisuk Nanortut Nielsen Uummannaminngaanniit naammassivai. Qanoq imertartarnersut, qanoq nammattarnersut takutillugu. Unammillertaa. Bjarki siuttuugallartoq, Bjarke Lange Christensen. Takulaartigu qanoq ingerlassanersoq. Massakkut Pavia siuttunngorallarpoq. Dommerit qassit sekunderpa? Pavia Nielsen, 40,79 sekundit. Ja, puullugit. Bjarkep anguniagassaa 40,79. Bjarke Lange Christensen. En, to, træk! Sådan! Hey! Yes! Imertammassak nammallammak. Qassit sekunderpa? 20,10. Nuumminngaanniit Bjarke Christensen siuttunngorallarpoq. Tullinnguuppoq J.P. Kreutzmann Nuumminngaanniit. Piareersimassaaq nukappi. Andre, you number 3. Godt, oqimaanneq 105 kilo nuukkatta. Massakkut imertaatit. Qanoruna. 200 jo. 240 kiilunngussapput katillugit. Ataatsikkut. Taava umimmak 300 kilo. 105 kiilut. Oqimaalleqqilaarpagut. Godt. Piareerpisi? Qalipaat qanortoq qorsuk. Yes. 105 kilonik. Siulleq. J.P. Kreutzmann Nuumminngaanniit. 240 kilo massakkut imertaatit. Piareerpit? En, to, tre! Godt. Nuka Pivadalain. Nuka, piareerpit? En, to, træk! Yes! Da, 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 da. Yes! Assi. 23-80. Andre. Let's fuck this shit up. Andre! 1 minute, 1 minute, Andre. One sec, one sec, one sec. Godt. Andre, var du ready? Ja! En! To! Træk! Andre the Beast! 22,72! 105 kilo, siuttunnguallarpoq! I could have done better, but I'm a bit tired. I've been eating too much whale meat and seals. Delicious. I love it. Thank you, Greenland! Katja Gabrielsen, piareersaqulaarparput. Godt, Tatsiaq. Andre, 22,72. Tassani 105 kiloni Andre siuttunnguallarpoq. Takulaariartigu, takulaariartigu. Yes. Millimeterimik naliasalaarlugit. Patarerlugillu, centimetererlugillu. Godt. Tatja Gabrielsen. 22,72. Andre siuttuuvoq. Takutilaarpoq qanoq imertartarnersut nammallutillu. En, to, tre! Yes! 20,48! Taamaannannguaq imertartarput nammalsillu. Punktum. Godt. Christiannguaq Lange piareersaqqusaarput. Takuuk massakkut oqimaannermut nuukkatta. Umimmak 320 kiilunngussaaq. Christiannguaq qalipaataa paasilaartuugutsigu. Qorsuk, yes. Ja. Ilulissat Nagdlunguaq qorsuk qalipaat atussavarput. Det er 130. 130. Der er bare 15 hver. Massakkut imertaatit umimmallu oqarnittut qaffassapput. Imertaatit 260 kiilunngorlugit katillugit. Umimmak 320 kilo. Yes. Qaninnerussappat? Minuinngilaq. Qanillalaarlugit. Godt. Christiannguaq Lange, Ilulissaninngaanniit. Imertaarneq, 260 kilo. Siulleq. En, to, træk! Naamik. Ajoqaaq. Godt. Piareeqqulaassavarput. Angula. Aasianninngaanniit. Angula pereerpat Juulunnguaq piareersaqulaassavarput. Godt, Angula. Aasianninngaanniit Ottesen. Godt, una umimmak qaffaleraarlugu. Angulla Peerup tassa Juulunnguaq tullinnguutissaaq. Juulunnguaq. Så er det faktisk Emil. Nå, nå, nå. Godt. Pissanganarsiartoq aajukua pointini. Pointini tassa siuttuugallarpoq oqimaannerni Kimmi. Nummer 2 Nikkulaat. Nummer 3 Juulunnguaq. Nummer 3 naligiillutik Emililu. Taava Angula. Godt. Angula, Aasiammiut takutilaaqaat imertartarnersut nammalsillu. 260 kilo imertaatit. 320 kilo umimmak. Piareerpugut. Qaa. En, to, tre! Ja, sådan! Yes! Angula Aasianninngaanniit. Juulunnguaq. Ilussaninngaanniit. Ja, qorsuk, qalipaat qorsuk. Nagdlunguaq qalipaataa atussavarput. Godt, naammassiartuleqaagut. Juulunnguaq. Taava uani Siulunnguaq peerpat Emil Jensen piareersassaaq. Godt, Juulunnguaq Emil naligiipput. Qa, qa, qa. 260 kilo, imertaatat. 320. En, to, træk! Aarit! Yes! Juulunnguaq, 28,98. Emil, Danish champion, strongman, Jensen. Watch out, watch out. En, to, træk! Sådan! Yes! 14,28! Aarit! Imertarlammak! 14,28! Nikolaj. 14.28 sukkanerpaagallarpoq. Emil Strongman Jensen inissippai. Siuttunngorallarlunilu uani. Imermak. Imertaatit umimmallu. Okay, isiginnaartut, qaa. Qiimmaqqilaajarta, ilumoortumik. Nikkulaat. 14.28. Emil Strongman Jensen siuttuuvoq. Imertaat 260 kilo katillugu. Taavalu umimmak 320 kilo. Takutinneqarpoq 14.28 ingerlanneqarsinnaasoq. Godt. Piareerpugut. Yes. En, to, træk! Wow! Yes! 19.41! Godt, Emil Strongman Jensen siuttuugallarpoq 14.28. Nummer to-ulluni Nikolaj. Massakkut Kalaallit Nunaanni nukittunerpaaq Kim Ujarik Lorentzen. Anguniartussaavaa 14.28. Kim Ujarak. Kalaallit Nunaat nakuartaat. En, to, tre! Yes! 17,86! Yes, takuuk. Pissanganarpoq uani. Dommerit katiteriarunikkit. Sumut killissimanersugut. Ja, uani Emil ajugaasuuvoq. Hey! Nummer to-ulluni Kimmi. Nummer tre, Nikolaj. Nummer fire, Juulunnguaq. Nummer fem, Angula. Christiannguaq nummer seks. Taava uani 105 kiloni. Tatja Gabrielsen. Nummer et-iuvoq. Nummer to-ulluni Andre. Nummer tre-ulluni Nulkappi. JP-lu. Taava uani nummer et-iuvoq Bjørk Lange Christensen. Nummer to-ulluni Pavia Nielsen. Steffi nummer tre. Ian nummer fire. Takuuk massakkut ukua piilerpagut, taava poorsuit imminnungaasut unammersuassapput. Uani poorsuarni unammissut naggataaq, naggataaq, naggataaq. Uani unammissutigisavaat 80 kilo, 100 kilo, 120 kilo. Uanngaanniingaasiit arpaliuteriarlugit sanileriillutik unammissapput apuunniartarillugillu. Uani piapallassavagut, ataatungaani takoreerparput, målereerpagut. Tassa uani aalajangiisussaavoq, inissittussaavoq. Uu, pointi pissanganarsiartaa, uani pissanganarsiartaa. Kimmi suli siuttuuvoq. Kisianni uani takulaartigu. Uani halvanden pointimik nikigaamik Nikolaj Johansenlu Emililu. Massakkut halv pointimik nikigavoq Emil siuttunngorallarluni. Er det resultatet? Ja, filmen kommer til omfang. Jeg synes, den er koblet af. Prøv lige at finde ud af, om den er koblet af. Fungerer det ikke, som det skal? De nye point er også lige kommet. Ja, de nye point er op, så det er Hvem er nummer to og nummer tre? Der er noget kendt her, altså. Hvis Emil er, ja, Emil er nummer to. Du skal lige rette det ude på venstre side, der med placeringerne. Du skal også lige rette. Sådan. Godt. Kalaallit suli siuttuupput. Oqimaannerni aamma 105 kiloni. Godt. Ja, manissalaarlugu, sanilaarlugu. Hvor er måtterne? Okay. Manu Jonathansen. Manu Jonathansen, kørekortimik perusukkuit maanga aaginnarsinnaavat. Taakku uani tassa ajugaaniunneq taggataaq. Uani pissanganaqqutaa pointitigut oqariarutta 90 kilo tigoriarutsigit. Massakkut pointinik siuttuugallartoq 90 kilomi Bjørk Lange Christensen, sukkanerpaaq tassami pointinik siuttuulluni, nummer 2-ulluni Pavia. Nummer 3, Ian, kingulliulluni Steffen. Taava uani 105 kiloni Andre. Nummer 2-uvoq, taatsiarlu nummer 1-iugallarluni. Taava Nukappi nummer 3, Java Pilu. Taava uani Kim Ujarak siuttuuvoq, Emil 2-ugallarluni kisianni Nikolaj qanitsuararsuaq halv point, ila 0,5 pointiinnarnik Emil Jensen siuttuuvoq, suli angusinnaavaa uani. Pissanganarsivoq, pissanganarsivoq. Yes. Taava Juulunnguaq, ja, nummer 4-aagallarluni. Taava Angula Christiannguarlu. Taava uani takusinnaavarsi Nikolaj Emililu. Uani Nikolaj ajugaaguni Emilimut qaangissavaa. Det vil sige, tikeraartorput massakkut nummer 2-erluni kisianni nummer 3-nngoriataarsinnaavoq. Okay. Uani 90 kilo aallartissaagut. Nummer 1 til nummer 2-lu. Taava utoqqatserpunga nummer 4, nummer 3-lu, Steffen Ianilu, unammersuassapput, head to head, uani oqaatigisinnaavarput, tassa aana 80 kilo oqimaaqatiga unammissallutik, uunga arpaliutissavaat, uunga ilileriarlugu, uterlutik aappaallugu, ilisaat, iligunikku nakkaqqusaanngilaq, nakkarpat qaqittariaqarpaat, aatsaat tullia aallugu. All right. Godt. Ian Lund Steensen Nuumminngaanniit, Steffen Schmidt Knuth Uummannaminngaanniit, sassarpugut. Ian. Uani. Steffi uani. Godt. Dommerit. Piareerpugut. Godt. Nuuk versus Uummannaq. Piareerpisi? Dommerit. En, to, træk! Yes! Uummannaq! 42-28. Yes. massakkut Pavia aalisartoq Mikisunut kusanartut Nielsen Uummannaminngaanniit. Bjørk Lange Christensen Nuumminngaanniit. Unammersualerput. Lasse Qalai. Godt. Uummannaq versus Nuuk. Bjerg BC. En, to, træk! Yes! Yes! Bjørk Lange til 27,99. Godt, massakkut Nukappi, JP-lu piareeqqulaarpagut. Nuuk versus Nuuk. Godt. Uani Nukappi siuttuugallarpoq, JP-minngaanniit. Takulaartigu uani poorsuarni qanoq ingerlassanersut. Michael. Godt. Piareerpugut. Ja. En, to, træk! Ikiorsiuk, ikiorsiuk. Sådan! JP aqqusserpoq. Denmark versus Greenland. Andre the Beast. Katja Gabrielsen. Godt. Uani Tatja siuaqqasorujussuuvoq, uanili ajugaasariaqarnani kisianni takkutilaariartigu, ila tikeraartorput. Godt. 105 kilo. Nummer et og nummer to. No, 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 no. Qaa, kaammattuarsi, naggataarpugut. Er du klar? En, to, træk! Hey! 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 Hey, suna! Suna! Hey! Kaa nuann! Yes! Yes! Ajugaasinnaanngikkaanni. Ajunngilaq. Nuann. Godt, uani Christiannguaq Angula unammersuassapput. Aasiaat versus Ilulissat. Godt. Christiannguaq, Ilulissat. Angula, Aasiaat. Takulaariartigu. Godt. Ja. Kissasserniat. Godt. Piareerpugut. En, to, træk! Yes! Aarit! Hey! Yes! Tassa! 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 God damn, Christian-nguaq! Tupatseqaatigut! Kaa nuann'! Dramatik, dramatik. Ajunngilatit? Okay. Taava massakkut Nikolaj og Juulunnguaq unammersuassappat. Ilulissat versus Nuuk. Det er Nuuk, der skal lave den skide halv point nu. Yes! Godt. Uani Nikolaj tuaviortariaqarpoq ajugaaffigalugu Emil. Kisianni uani aamma Juulunnguaq. Ilulissat tassa qanipput. Godt, piareerpugut. Ilulissat versus Nuuk. En, to, tryk! Qaa, qaa, qaa! Oj! Qaa, qaa, qaa! Yes! 20-89. Eller 30-89, sorry. 37-1. Godt. Nikolaj, 30-89. Juulunnguaq, 37,01. Okay. Isiginnaariat. Isiginnaarnikut 525 maanga isaanikuupput. Qujanarujussuaq tapersersuigassi. Takuuk aana massakkut pissanganartua. Denmark versus Greenland. Danmarks stærkeste, Emil Jensen, mod Grønlands stærkeste, Kim Ujarak. Nummer et og nummer to pointini faktisk. Naggataarpugut, naggataaq. Takulaartigu, qaa. Pissanganaq. Ja, qaa! Are you ready? En, to, træk! Hey! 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 Kalaallit! Hey! Emil, 22-16! Hey! 21-13. Emil Jensen, Danmarks stærkeste mand. Nu er konkurrencen slut. Hvordan har det været for dig her i aften? Unbelievable. I don't even know what to say, and I'm out of breath, man. I apologize. But it was one of the best memories of my life here. Thank you, everyone. The last competition, Kim Ujarak was a few meters in front of you. I know. How was the last sack? He made me run too fast. That's all I can say. Next year, do you come back to Greenland's Strongest 2022? I hope so. Let's see if I get invited. Kim Ujarak Lorentzen. Unnuk manna tassa ajugaasuuvutit, unnuk manna misigisat qanoq ippa? Nuanneqaaq assut, pilluarnarpoq aasiit. Tuppallernarluni. Ukua Danmarkimiit unammillerneqarnissaq qanoq pissanganartigisimava? Assut pissanganarnikuuvoq aamma uani sapaatip akunnera tulliani Arnold Classicimi ilaasussaagama. Imaat uani takusinnaasassitut unamminerup ilaani nukissakka sipaarlugit ingerlavunga. Sinnersinnaagaluarlugit kisianni sipaarniarsaralugit tassani ingerlavunga. Poorsuarmi unammigassi. Poorsuarmi unammigassi. Poorsuaq kingulleq tikillugu ingiaqatigiippajaarpusi. Poorsuup kingulliup ingerlanera qanoq ippa? Siulliurusunnermut tassani assorujussuaq sukataarama. Nuannaarpungalu tassani aamma siulliullunga apuukka. Pilluaqquttoorit. Qujanarujussuaq. Taava aamma aajuna Danmarkiminngaanniit tikeqaaq André. Yeah. Your visit here in Nuuk, yes. How has it been? Honestly, it's amazing. I love Greenland. I've always wanted to come here for the last 4 years, and this opportunity came around, and I took it. I was so happy. The people here are incredible. I didn't expect that. I'm just saying. The food is amazing. Everyone just was so welcoming, from the airport staff, from the people in the city. You guys here, I love you. Thank you very much for being here. A clap for you. And how was the level of the competition? I know the boys here. I follow them. I know Kim is amazingly strong. He's a beast. And I know the smaller weight classes, they're also incredible athletes. And I personally believe some of them can actually go really big internationally. They have the support of an amazing guy, Alan, right here. This is the main man making things happen here. And this is an example for all of us trying to grow the sport, investing and being together here like you guys are here today. Thank you very much again. Thank you. You had a very exciting competition direct to Dati Gabrielsen. How was the competition today? The competition today, oh, wow. I mean, Alan told me this is gonna be like 1,000 people here. I think it's much more, much more people here. The level was intense. I knew it was not gonna be an easy job, but I'm really happy the way I performed. I only had the quick notice of 2 weeks, So I hope I entertained you. I hope I was up to your expectations. And again, thank you very much, Nuuk. Thank you very much, Greenland. Thank you. Taava aamma aajuna naalagaaffeqatigiinnermi oqimaaqatimini oqimaannerpaamik kivitsinikoq Daatsi Gabrielsen, pilluakuttoorit. Qujanaq. 360 kilo. Taanna kiverialerakku qanoq eqqarsarpit? Tassa kivinniarlugu maanngarnikuugama taannaqqissaaq. Suu. Asuki suu. Siornamut sanilliullugu siuariaatit annertoorujussuuvoq, siorna aamma unammeqataavutit. Qanoq sungiusartigigavit taamarsuaq siuariarpit? Sungiusarnikoorujussuuvugut. Ullut kingulliit aamma sakkortuumik træneqattaarnikuugatta nerilluarniarsarinermut qaffapiloorpoq. Isiginnaartut aamma unnuk manna maani isersimaqataasut peqataalluartorujussuupput. Taakku qanoq sunniuteqartarpat? Qanoq? Isiginnaartut unnuk manna maani isersimaqataasut nilliallutik peqataasupilorujussuupput, taakku qanoq sunniuteqartarpat? Tassa iluaqutaarsuarput. Naluara soqassi. Aa, pilluakuttoorit. Qujanaq. Allan, tassa unammineq naammassivoq. Naggataata tikillugu pissanganartoq. Ilaa. Qanoq nalilerpiuk? Pikkunarpoq assut aamma nuanneqaaq qanoruna tikeraartugut takutillugit tikilluaqqullugit kalaaleqatigut tapersersorlugit taava aamma qallunaat takutilaarlugit imaassinnaavoq nakuaasut tikilluaritsi Kalaallit Nunaannut nummer to-nnguinnarpusi. Ja. Una pokalersuaq kiamik taavaana pissaa? Tassa timersullammak siorna Kimmip rekordiligaanni 401 kilo. Ukioq manna Daatsip 360 kilo tassa kivitsinerpaatut punne pokali ingerlatissavaa. Ukioq manna tikeraarmat marluk nunatta avataaninngaanniit ukiut tulliuttut sumiut tikeraartorussavagut? Pissanganaq ilaa pissat oqarnikuuvugut ajorsartitalerlugit takussuaq tikittalissapput unammiarniarlugu qaaniaritsi qulunngikkussi, hej. Allan Juul, Greenland's Strongest 2021 naammassivoq, pilluarit aaqqissuussap taama iluatsilluartigisumik naammassineranut. Nuann' pikkunaq, aappaagu qilanaalereerpugut. Tassa taamaasilluta nunatsinni nukittuneqqusaanneq 2021 naammassivoq. Tassa naalagaaffeqatigiinnermi oqimaannerpaamik oqimaaqatimini kivitsisoq aamma unnuk manna takuarput, taavalu naalagaaffeqatigiinnermi nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen Danmarkimi nukittunerpaamut ajugaavoq. Unnuk nuannersoq taamaasilluni naammassivoq, kiserngoruuppoq. Ujaminnattaanik agguaanissaq. Godt. Takulaartigu massakkut. 90 kilo aallarteriarutsigit. Nummer 4-nngortoq. Ian Lund Steensen, Nuumminngaanniit, qumugaruarput. Nummer 3-nngortoq, Steffen Schmidt Knudsen, Uummannaminngaanniit. Godt, takulaarsiuk takuuk, ullut tamaasa tassa sungiusartartuusugut Tuborg Sportittuaannaavikkata, Tuborg Sport ukua. Godt, takuuk ukua medaljai. Tunniutinarsi. Medaljai tassa nunatta nammineq pigisai, nammineq ujarassuagut, rubinillit, safiarillu, kusanartumik tanngassimaarnaqaaq. Godt. Nummer 2. Uummannaminngaanniit Pavia Aalisartoq Nielsen. Mikisunuku nunartut. Ukiut pingajussaat ajugaasoq Nuumminngaanniit Bjørk Lange Christensen. Yay! Kalaallit nakuarsuit, qaa. Tanngassimaarniaritsi. Godt. 105 kilo ataallugit, nummer 4-nngortoq. JP eller Kreutzmann. Qummukaqulaarpaat. Tapersersulaarniarsiuk, akornusersornikuuvoq, ilungersornikuuvoq. Ja. Yes. Nummer 3. Nukappi Vallerland, Nuumminngaanniit. Nummer 2, Andre the Beast. Unguano. Yes. Ajugaasoq. 105 kilo ataalluni aamma rekordiliisoq. Tatja Gabrielsen, Nuumminngaanniit. Ajugaaginnarani aamma Qallunaat Nunaanni Kalaallit Nunaannut kivitsinerpaaq. Aajuna pokaalissaa. Godt. Oqimaannerni nummer 6-inngorpoq, Ilulissaninngaanniit Christiannguaq Lange, qummukaqulaarparput. Nummer 5, Angula Ottesen, Aasianninngaanniit. Nummer 4, Juulunnguaq Vetterlein, Ilulissaninngaanniit. Nummer 3, oqimaannerni oqinnerpaaq Nikolaj Johansen, Nuuk. Qallunaani nukittunerpaaq Emil Jensen tikilluaqqupaarput Kalaallit Nunaannut nummer 2-nngortillugu. Ukiut tallimassaat. Kalaallit Nakuartaat naalagaat Kim Ujarak Lorentzen. Pilluaqquniarsi kalaallit siunissaat nakuarsuat. Aamma qujarusuppugut Aasianninngaanniit, Ilulissaninngaanniit, Uummannaminngaanniit, Nuumminngaanniit tikeraartaleqaat. Soorunalimi. Aamma soorunami qallunaat. Ja, ataatsimoorpugut. Ja. Qujavunga. Aappaagu takoqqissaagut. Eqqaamallugu peqqissuugitsi Fitness Kiilamik sungiusaritsi. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Spil.gl, oddsinik aammalu onlinemik unammiffik.